satu pertanyaan tentang buku ini, Munajat. Muka surat 63. Kalau ada yang punya buku ini, sila buka halaman 63-64. Yaitu doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, Allahumma ghfirli zambi wa akhsi syaitani wa fukka rihani wa thaqqil mizani wa ja'alni fin nadiyil a'la. Artinya, ya Allah, ampunkanlah dosaku, usirkanlah syaitanku, bukakanlah belengguku, beratkanlah timbangan amal baikku, dan masukkanlah aku ke dalam golongan yang layak mendapat tempat yang tinggi di akhirat nanti. Yang menjadi pertanyaan, apa maksudnya Pak Ustaz, usirkanlah syaitanku? Yang kedua, bukakanlah belengguku. Hadirin dan hadirat, bila kita lihat syarah hadis ini atau doa ini, usirkanlah syaitanku, maknanya, ya Allah, tolonglah. Tolong aku, supaya aku jangan dikontrol, dikuasai, dikonquer oleh syaitan. Hadirin dan hadirat, semua kita tahu, syaitan kan pernah berjanji di hadapan Allah, mereka akan sesatkan anak cucu Adam. Itu yang kita maksudkan. Jangan engkau beri kuasa kepada syaitan untuk menguasaiku, kontrol aku. Itu makna usirkanlah syaitan daripadaku. Bukakanlah belengguku. Maksudnya sifat malasku. Malas attend kelas, malas salat malam, malas salat awal waktu, malas tutup aurat bila keluar rumah. Itu semuanya kita berada dalam belenggu syaitan. Bukakanlah. Jangan aku diikat. Itu maksudnya. Cuma sebagai tambahan, Ustaz tidak sebut di sini. Doa ini dibaca oleh Nabi sebelum tidur malam. Sebelum tidur malam. Ustaz ulang sekali lagi. Allahumma ghfirli zambi. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosaku. Kita mau kalau boleh tidur, dosa kita dah diampuni oleh Allah. Maklumlah takut-takut mati dalam tidur. Wa akhsi syaitani. Engkau usirkanlah daripadaku syaitanku. Wa fukka rihani. Bukakanlah belenggu yang mengikati aku. Beratkanlah timbangan amal baikku di akhirat nanti. Masukkanlah aku ke dalam golongan yang layak mendapat tempat yang tinggi di akhirat nanti. Doa ini dibaca oleh Nabi sebelum baginda tidur malam. Okey. Ingat buku Munajat halaman 63-64. Pertanyaan yang kedua, kawan tanya Pak Ustaz, minta tolong saya tanyakan kepada Uday. Jenazah yang meninggal di hospital, lalu dimandikan ke hospital, di hospital.
Kemudian dari hospital dibawa ke masjid untuk disalatkan jenazahnya. Dari masjid langsung ke kuburan untuk dikebumikan. Okey. Meninggal di hospital, mandi di hospital, dari hospital langsung bawa ke masjid. Dari masjid bawa ke kuburan untuk ditanam. Pertanyaannya, ustaz tersebut mengatakan tidak boleh berbuat demikian. Jenazah tersebut dari hospital perlu dibawa ke rumah dahulu sebelum ke masjid. Jangan langsung ke masjid. Pak Ustaz, apakah ada dalilnya? Mesti dibawa ke rumah dulu baru ke masjid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tidak pernah ada dalil dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mesti dibawa ke rumah dulu. Kecuali bila istrinya dan ahli keluarga minta jasa baik, pihak hospital bawa ke rumah dulu. Karena mereka ingin melihat untuk kali yang terakhir. Raikan permintaan. Yang itu boleh. Perlu ditunaikan. Itu permintaan keluarga. Istri, ahli waris, anak-anak. Dia tidak syarat. Mesti ke rumah dulu baru ke masjid. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pertanyaan yang ketiga. Ada satu video mengatakan ada 5 malam yang doa-doa kita tidak akan ditolak. Pasti Allah akan kabulkan. Malam Jumat, malam awal bulan Rajab, malam nisfu Sya'ban. Dah 3. Malam Jumat, malam awal bulan Rajab. Kalau awal Rajab yang lalu itu hari Sabtu, Jumat malamnya itu. Yang ketiga nisfu Sya'ban. Ini bulan depan, pertengahan Sya'ban. Yang ketiga malam hari raya Idul Fitri. Dan yang keempat malam hari raya Idul Adha. Pak Ustaz, sahihkah ada jaminan doa malam-malam itu pasti dikabulkan oleh Allah? Hadirin dan hadirat, kata ulama hadis, hadis yang menyebut tentang 5 malam bila berdoa pasti dikabulkan adalah hadis palsu. Jangan percaya. Nak berdoa boleh, tapi garanti akan dikabulkan oleh Allah, jangan. Pak Ustaz, ada satu pertanyaan. Saya ada kemuskilan tentang video di mana ustaz tersebut ada menyebut bahwa pada akhir zaman nanti satu demi satu akan ditarik daripada dunia ini.
Satu di antaranya yang akan ditarik adalah politik. Satu demi satu. Moral Islam, prinsip Islam itu akan ditarik daripada bumi. Dan terakhir sekali yang ditarik adalah salat seseorang. Satu di antaranya juga politik. Saya jadi confused, Pak Ustaz. Sebenarnya bila kita kembali kepada hadis sahih, Rasul tidak sebut as-siyasah, politik, bukan. Tapi hukum hakam. Menutup aurat di khalayak ramai, hukumnya wajib. Hukumnya wajib. Berapa banyak orang yang berpendapat tak wajib? Itu maknanya dah mula ditarik. Hukum rasuah adalah haram, akan dilaknat. Sudah mula orang mempermudah perkara rasuah. Walaupun cukup buktinya, tetap dilepaskan. Jadi bukan politik. Yang dicabut oleh Allah itu hukum hakam yang wajib dikatakan tak wajib, yang haram dikatakan tak haram, sebagaimana yang kita sama-sama maklum. Nah, yang terakhir, yang kelima, pertanyaannya Pak Ustaz, sahihkah apa yang Ustaz ini katakan? Apa dia? Ustaz tersebut mengatakan apabila kita masuk masjid, kita tidak sempat untuk salat sunat tahiyatul masjid. Sama ada ketika itu sudah qamat, memang bila qamat tidak ada salat sunat. Bagi yang sedang salat sunat, bila qamat, hendaklah dipercepat. Cukup baca Fatihah saja. Jangan baca surah. Itu maksudnya. Tapi yang belum lagi salat sunat, jangan salat sunat. Sebab itu termasuk waktu haram. Bila qamat dah dilaungkan oleh Bilal. Itu menandakan salat jamaah akan segera diadakan. Pertanyaan. Ustaz berkenaan mengatakan, bila kita tak sempat salat sunat tahiyatul masjid, hendaklah kita ganti dengan zikir sebanyak 4 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Baca 4 kali zikir tersebut. Ustaz ulang, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah. Baca 4 kali. Fadilatnya sama dengan kita telah buat tahiyatul masjid. Hadirin dan hadirat, jawaban Uday tidak pernah ada dalilnya dari Nabi. Sebab ustaz tersebut tak bawa apa-apa dalil dari Nabi pun. Zikir tersebut pernah disebut oleh Nabi sebagai zikir yang paling istimewa. Ustaz buat contoh. Allah berfirman pada surat Al-Kahfi ayat 46. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihat
hingga akhir ayat. Khairun 'inda rabbik. Harta dan anak-anak itu adalah perhiasan dunia. Perhiasan di sini dengan makna sesuatu yang tidak kekal. Harta, anak, semuanya itu tidak kekal. Dia akan berakhir bila kita mati. Wal baqiyatus salihat. Sedangkan yang kekal lagi saleh, itulah yang lebih baik bagi kamu di sisi Allah. Nah, ketika Nabi ditanya, apa itu al-baqiyatus salihat? Nabi sebut, dia ada 5 rangkap zikir. Itu yang terbaik. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billah. Banyak-banyak kita berzikir. Sehingga kata para ulama, zikir tersebut betul-betul berada kedudukannya menurut ranking di bawah qiraah Al-Quran. Tilawah Al-Quran itu paling tinggi. Yang kedua tu zikir yang 5 tadi. Nabi tidak pernah sebut zikir yang 5 itu pengganti salat sunat tahiyatul masjid. Bagus juga kalau Ustaz bawa satu hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hadis sahih riwayat Imam Muslim menceritakan Nabi sedang khutbah Jumat di atas mimbar. Khutbah. Tiba-tiba satu jemaah sahabat masuk. Nabi sedang khutbah. Sahabat tersebut ingin langsung duduk. Lalu Nabi tegur dari atas mimbar. Salli raka'ataini khafifatain. Jangan duduk. Nabi tegur dari atas mimbar. Padahal beliau sedang baca khutbah. Jangan duduk. Salatlah 2 rakaat secara ringan. Secara ringan maknanya setelah takbir langsung baca Al-Fatihah. Selesai Fatihah langsung rukuk, i'tidal, sujud 2 kali, naik lagi, Fatihah lagi, rukuk, i'tidal, sujud, tahiyat dan salam. Itu maknanya. Sepakat ulama hadis mengatakan salat tersebut adalah salat tahiyatul masjid. Oleh sebab itu jangan kita reka-reka fadilatnya ini, fadilat ini. Tahiyatul masjid boleh diganti dengan 5 zikir tadi. Sebab bila kita tahu makna salat tahiyatul masjid, salat tahiyatul masjid adalah salat yang boleh menompang dengan mana-mana salat. Bila kita masuk, sempat buat qabliyah zuhur. Niat saja qabliyah. Tahiyatul masjid automatically dapat ganjarannya. Sebab dia salat yang boleh menompang. Kita masuk masjid, kita belum duduk. Langsung qamat. Langsung kita buat salat subuh umpamanya. Automatically kita sudah dapat tahiyatul masjid. Sebab tahiyatul masjid boleh menompang. Sama ada pada salat qabliyah atau pada salat subuh itu sendiri. Demikian hadirin dan hadirat. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Jangan lupa jam 1 nanti, bagi yang ada masa, boleh ikut satu lagi, Al-Asma'ul Husna, nama Allah Al-Akhir. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki
yang baik, halal lagi diberkati, dan amal-amal yang diterima. Ya Allah, ya Tuhan kami telah belajar hari ini nama-Mu Al-Haq. Alhamdulillah kami sudah faham. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan, ya Allah, zahir dan batin, untuk menerapkan kebenaran itu di dalam diri kami, sehingga kami layak mendapat husnul khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.